a mae'n lle od iawn I genedlaetholwyr I fod, lle anghyffwrddus iawn, mi'n siŵr bydd Ian yn bwlon cytuno gyda hwnna. Dim os pa mor hyd I chi lawr, mae'n lle anghyffwrddus iawn I ni fod fel cenedlaetholwyr Cymreig. A mae Elfyn yn dweud, mae'n bod yna am 19 mlynedd bellach, a mae fe dal yn anghyffwrddus. Felly dwi ddim yn teimlo'n orwael bod fi heb setlo mewn yn llwyr ar ôl ond 3 mis. Ond wrth gwrs I ni ddim yn mynd lawr I Llundain, lawr I San Steffan, I setlo lawr. Ni'n mynd lawr fyna I sicrhau setliad teg I Gymru a'r Cenedl. A mae'r ffaith yna wrth gwrs yn gwahaniaethu ni fel aelodau etholedig. Ni'n mynd fwy na ond cynrychioli etholaeth, ni'n cynrychioli'n Cenedl. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n pwyso ar ein meddyliau ni pob dydd amser ni lawr yn y Senedd. Mae'n job enfawr o waith gyda ni'n gwneud fel tri I sicrhau bod Cymru ddim yn cael ei neillio o fewn gan y Llywodraeth Brydeinig wrth gwrs ac yn y Senedd. A ges I ddechreuad